Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19, ka naˉ ehˉ 10 te leh 12 hk'a gaˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ ve k'o, maˇ heuˆ ve lehˬ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ hkanˍ yuˬ maˇ hpehꞈ. Hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ bon g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hkanˍ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, paw la htaˇ kaꞈ awˬ tawˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ tawˇ hpehꞈ la tuˬ, shu yawˇ hui htaꞈ te piˇ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ pon a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ chaw awˬ tawˇ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ hkanˍ yuˬ hpehꞈ ve chaw lehˬ, hkanˍ yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ ehˉ 8 te leh 9 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ heuˆ sheˍ ve chaw leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui ngaˬ hk'a shuˍ shuˍ te chehˇ ve k'o, daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ ve k'o, heuˆ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ gaˇ leh, nyi ma haw haw chiˆ chiˆ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, heuˆ daꞈ ve lehˬ, daꞈ leuˉ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a maˇ g'a taˍ sheˍ ve, yehˬ k'a maˇ g'a ca sheˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn lonˉ awˬ hk'aw leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve awˬ heuˆ kaꞈ hpehꞈ-aw, maˇ heuˆ kaꞈ hpehꞈ-aw. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ heuˆ k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ heuˆ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ a ne le. Heuˆ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'a leh hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a, yehˬ k'a k'oˆ ve, yehˬ k'a awˬ lawn teˇ ngaˬ hui k'oˆ laˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a k'oˆ laˇ k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ceh tiˉ paˇ e ve. Oˇ k'o, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, awˬ miˇ ma maˇ heuˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui aꞈ meh maˇ caˉ daꞈ laˇ. Oˇ k'o, yehˬ k'a caˉ daꞈ leh k'o, teˇ g'aˇ yawˇ hui awˬ pon k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ, yawˇ hui awˬ hpawˇ maˇ heuˆ ve, awˬ miˇ ma maˇ heuˆ te chehˇ ve chi, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ leh nehˬ-aˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ yuˬ ceh piˇ leh, maˇ la piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ bon naꞈ piˇ-aˬ ve, yawˇ maˇ heuˆ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ hehˉ tehꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve. Maˇ heˆ-aw le. Chi pa taw, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ kaꞈ, awˬ miˇ ma maˇ heuˆ kaꞈ, venˇbaˆ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ hpawˇ maˇ heuˆ tuˬ, awˬ miˇ ma maˇ heuˆ tuˬ, teˇ naꞈ kaꞈ fuiˍ teh taˍ peuˬ ve awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ ve tawˇ hkawˇ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma baˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi piˇ ve, ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ miˇ ma htaꞈ baˬ maˇ hpehꞈ. Baˬ k'oˆ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ ve k'o, maˇ heuˆ ve lehˬ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e g'uˇ suhˍ lo ve bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chi, awˬ miˇ ma maˇ heuˆ tuˬ ve ceh tiˉ g'aˇ hteꞈ maˍ keu ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ hk'aˇ oˇ ve yawˇ hui uˉ nawˬ nehˆ hk'aw lo cawˬ leh, maˇ heuˆ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tawˆ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ hkanˍ yuˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ hpawˇ taˇ heuˆ, awˬ miˇ ma taˇ heuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'a paw la ve chaw hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon maˇ heˆ, hkanˍ yuˬ maˇ g'a. Lehˬ hkanˍ yuˬ tuˬ bon g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hkanˍ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ awˬ miˇ ma maˇ heuˆ-o ve yoˬ, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ-o ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, hkanˍ yuˬ g'a k'o hpehꞈ-aw tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ paw la htaˇ kaꞈ awˬ tawˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Paw la keuˆ la kaꞈ awˬ hpawˇ heuˆ maˇ g'a tuˬ, awˬ miˇ ma heuˆ maˇ g'a tuˬ hpehꞈ piˇ-a ve cawˬ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ awˬ tawˇ hpehꞈ la tuˬ shu yawˇ hui htaꞈ te piˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ g'a tawˆ baˬ ve yoˬ le. Hehˉ paˍ hkawˇ konˇ konˇ k'oˆ ve hehˉ le, maˇ chaw konˇ konˇ tiˉ k'o mawˬ le. Jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ tawˇ yaw k'o, yaˇ miˇ ma hkawˇ tawˆ e ve k'oˆ chi, yawˇ chi awˬ tawˇ te piˇ-a ve, shawˆ baˬ piˇ-a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Eˇfeˇsuꞈ awˬ co-e awˬ hk'aw lo ve, Eˇfeˇsuꞈ venˇ hk'aw lo cawˬ ve Aˍteˍmiˆ g'uiˬsha Daˍnaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te ve yoˬ. Bon yehˬ oˇ ve naˉ chi ni maˇ Hkriꞈ yaˇ bon yehˬ maˇ heˆ le. Neˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a tawˆ baˬ ve yoˬ. Awˬ tawˇ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa teˇ hpaˍ chi awˬ tawˇ te ve pa taw, awˬ miˇ ma heuˆ gaˇ kaꞈ heuˆ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, cawˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ pon a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ chaw awˬ tawˇ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ hkanˍ yuˬ hpehꞈ ve chaw lehˬ hkanˍ yoˬ tehꞈ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ le, teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yehˬ k'a maˇ ca ve, yaꞈ nyi cawˬ buˉ teˇ hpaˍ naˉ, cawˬ buˉ lonˉ teˇ hpaˍ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ leh, shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, cawˬ buˉ aꞈ tiˉ k'oˆ chehˇ ve, cawˬ buˉ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ miˇ ma maˇ heuˆ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ miˇ ma maˇ heuˆ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to awˬ tawˇ te ve hk'e le te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, hkanˍ yuˬ g'a ve chaw hkanˍ yuˬ, maˇ hkanˍ yuˬ g'a k'o, heuˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 8 leh 9 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ heuˆ sheˍ ve chaw leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui ngaˬ hk'a shuˍ shuˍ te chehˇ ve k'o, daꞈ ve yoˬ. Chi awˬ Pawˇluꞈ k'oˆ ve naˉ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ hpaˍ le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma heuˆ leh, haw chi te yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh baˬ daꞈ leh, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh maˇ ha lehˬ leh, tuꞈ hkanˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ caˇ hpehꞈ ve k'o, taˇ heuˆ. Ngaˬ hk'e le te chehˇ k'oˆ ve naˉ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hk'e le, hawˉ hk'aˆ paˍ k'o chaw haˉ maw lonˉ te chehˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon te, yaˇ miˇ ma k'o yaˇ miˇ haˉ maw te chehˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon te tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ suh ve naˉ, mehˇchawˇma k'o awˬ hpawˇ suh ve, awˬ hpawˇ suh ve yaˇ miˇ ma mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ tuˬ gaˇ k'o taˇ heuˆ. Maˇ heuˆ k'o lehˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ ve k'o, heuˆ daꞈ cawˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ le. Yaˇ miˇ ma mawˬ k'o, dawˇ cawˇ ve, heuˆ gaˇ ve, hk'awˇ faˍ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ mawˬ k'o, dawˇ cawˇ ve, heuˆ gaˇ ve, hk'awˇ faˍ ve, oˇ hk'e le ve cawˬ k'o, heuˆ daꞈ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ hpawˇ miˇ heuˆ gaˇ leh nyi ma haw haw cheˆ cheˆ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ heuˆ daꞈ ve lehˬ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ jaˇ kaꞈ, lehˬ cawˬ bon lonˉ te tuˬ ve, bon kanˉ te tuˬ ve pa taw maˇ heuˆ k'oˆ leh, chi hk'e nyi ma hk'aw haw haw cheˆ cheˆ hpehꞈ ve taˇ te. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo lawˬ laˇ leh heuˆ gaˇ dawˇ k'o heuˆ, maˇ heuˆ gaˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ, heuˆ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ tehꞈ cawˬ kuiˬ lo, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve pa taw, yaꞈ puiˉ awˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ yehˬ k'a maˇ ca sheˍ ve hk'a biˇ cawˬ. Yehˬ k'a ca k'ai-oˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ teˇ peuˬ chiˇ nyi a nyi. Awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ ve meh pyawˬ law laˇ, maˇ pyawˬ law laˇ le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi. A lo ngaˬ lehˬ heuˆ tuˬ maˇ dawˇ tawˆ maˇ heuˆ-o k'oˆ kaꞈ, lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ hehꞈ kehˉ, heuˆ a k'oˆ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ kehˉ ve maˇ heˆ. Chi pa taw, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ heuˆ ve, awˬ miˇ ma heuˆ ve, maˇ heuˆ ve, hk'aˬ hk'e te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve hk'oˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ k'o hk'a leh heuˆ k'ai tuˬ ve, maˇ heuˆ k'o kaꞈ nyi ma haw haw cheˆ cheˆ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, bon kanˉ htaꞈ hk'a leh te g'a tuˬ ve loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ puiˉ awˬ hk'aw leh maˇ heuˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ naˉ, awˬ lawn k'o yawˇ hui maˇ heuˆ a ve pa taw, maˇ heuˆ a ve pa taw teꞈ chiˉ leuˆ yuˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ dawˇ nyi tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ a ve kanˉ yawˇ kehˬ te k'ai g'a ve htawˇ, heuˆ tuˬ dawˇ a ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ tuˬ dawˇ a ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, maˇ k'awꞈ shiˍ leh maˇ k'awꞈ na g'a k'o le, baˬ daꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e ve ca hpehꞈ la puiˉ ve pa taw, heuˆ tuˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heuˆ-oˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Heuˆ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ co-e maˇ shiˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ca gaˬ la le naˍ maˇ shiˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve aꞈ nyi leh, liꞈ mehˆ tawˆ la ve a hkoˇ chaw yaˇ ve g'a hkanˍ ve, chaw yaˇ ve g'a keunˍ ve, human right chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkawnˍ aꞈ lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca lawˬ la ve chaw teˇ moˍ cawˬ la ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, LGBT, LGBT tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ moˍ. L k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ chi lesbian, lesbian, yaˇ miˇ ma chaw yaˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ ma chaw yaˇ miˇ ma heuˆ daꞈ tuˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ te teh laˆ k'oˆ leh lawˬ la ve, lawˬ ve hk'e le a hkawnˍ piˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la ve. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve gay, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ awˬ hpawˇ awˬ miˇ te leh heuˆ daꞈ leh teˇ geh chehˇ ve gay k'oˆ ve awˬ moˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la chehˇ ve. Oˇ ve kaꞈ uˉ peunˍ te teh laˆ ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ chaw heuˆ daꞈ tuˬ ve a hkawnˍ piˇ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui Facebook hk'oˆ nyi k'o kaꞈ le, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve, hawˉ hk'aˆ chaw heuˆ daꞈ ve, hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ, shehˆ moˍ teˇ moˍ k'o B chi awˬ hk'aw leh bisexual bisexual, yawˇ chi yaˇ miˇ maˇ kaꞈ awˬ chawˇ te ve, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ awˬ chawˇ te ve, nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ te ve, lehˬ yaˇ miˇ ma geh kaꞈ chehˇ ve, awˬ hpawˇ kaꞈ heuˆ ve chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ awˬ moˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve hk'e le, transsexual tehꞈ k'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ te-a kaꞈ, yawˇ ve awˬ hk'eun yaˇ miˇ ma ve pa yuˬ-a ve, yaˇ miˇ ma te-a kaꞈ yawˇ ve awˬ hk'eun yawˇ nyi ma pfuhˇ pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ te-a ve, awˬ hk'eun pa-oˬ ve, yaˇ miˇ ma ve awˬ hk'eun hawˉ hk'aˆ paˍ ve hpehꞈ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ hk'eun yaˇ miˇ ma ve te-a ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve chi a, yaꞈ nyi chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui haˍ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Maˇ jaˇ-oˬ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ kaꞈ heuˆ-a leh hawˉ hk'aˆ kaꞈ k'awꞈ heuˆ-a ve, mehˆ k'o a shu yawˇ ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ gaˇ jaˇ ve pa taw a shu yawˇ ve awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ k'awꞈ pa baˬ leh le, yaˇ miˇ ma te chehˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve chi a, mehˆ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ mawˬ chehˇ ve pa taw, yehˬ k'a ca tuˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ tuˬ dawˇ cheˆ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ puiˉ kaꞈ le awˬ lawn 10 maˬ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ ve, awˬ miˇ ma heuˆ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn 10 maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu maˇ jaˇ naˉ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo 10 maˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ g'a ve k'o, ngaˬ hui lehˬ hk'a dehꞈ yehˬ k'a taˍ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ-a yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a ve, ngaˬ hui teˇ co-e ma ceh k'ai tuˬ dawˇ law taˍ ve, chaw haˉ maˇ heˆ k'o yaˇ miˇ haˉ chi ve lehˬ le, LGBT yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve naˉ, yaˇ miˇ ma chaw yaˇ miˇ ma chehˇ ve chaw, hawˉ hk'aˇ chaw hawˉ hk'aˇ chehˇ ve chaw, maˇ heˆ k'o nyiˇ ceuˬ ceuˬ kaꞈ dawˇ cawˇ ve chaw, maˇ heˆ k'o awˬ hk'eun pa ve, chi hk'e le ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ teˇ maˬ chi a, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve lehˬ, yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ tehˬ tehˬ, hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ tehˬ tehˬ, yaˇ miˇ kaꞈ maˇ heˆ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ maˇ heˆ ve ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha ceh nyi k'o, maˇ shiˍ-oˬ law. Leuˉ leh hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma te ve teˇ hpaˍ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yaˇ miˇ ma aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ daꞈ ve chi pa taw, heuˆ daꞈ ve te leh awˬ leh meuˇ, heuˆ daꞈ ve te leh, မင်္ဂလာဦးည naˉ heuˆ daꞈ ve teˇ haˉ htaˇ hehꞈ, yawˇ heuˆ-a ve chaw, yaˇ miˇ ma maˇ heˆ law hawˉ hk'aˆ paˍ law tehꞈ shiˍ leh baˬ daꞈ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ hk'e le te leh awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ-a leh, awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ heuˆ-a ve leh, heuˆ daꞈ ve teˇ haˉ htaˇ teˇ geh k'awꞈ chehˇ htaˇ yawˇ heuˆ-a ve awˬ hpawˇ chi a, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ law yaˇ miˇ ma law k'oˆ ve shiˍ leh, yehˬ k'a maˇ hpehꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Chi hk'e ve pa taw yaꞈ nyi awˬ co-e chi a htoꞈ ma loˍ le. A shu yawˇ heuˆ tuˬ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ chi, hawˉ hk'aˆ naˍ yaˇ miˇ neh naˍ k'oˆ leh shiˍ tuˬ, htawˇ a nyi shonˇ a nyi tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Htawˇ nyi shonˇ nyi tuˬ maˇ loˍ. Awˬ pa awˬ keu lo g'oꞈ pa teˇ hpaˍ kaꞈ naˍ paw cawˬ ve yoˬ. G'oꞈ pa teˇ hpaˍ kaꞈ mawꞈ k'aw cawˬ ve yoˬ. Le, suhˉ ve ve awˬ shaˉ k'o mvuhˇ haw yuˬ laˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ lawn k'o chaw yaˇ mawꞈ k'aw meuˇ caˇ caˇ k'oˆ laꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve awˬ lawn chi awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve yaw ve htaꞈ ngaˬ naˍ paw hk'a dehꞈ na taˍ tuˬ teˇ maˬ chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ lo dawˇ cawˇ jaˇ leh heuˆ gaˇ ve geh tiˉ k'a keu leh, maˇ shiˍ ve pa taw, maˇ mawˬ ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ mawˬ ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ naˍ paw kaꞈ pawˇ ve pa taw, naˍ paw kaꞈ maˇ kaiˇ leh awˬ leh meuˇ heuˆ a te htaˇ, heuˆ peuˬ htaˇ chi hk'e hpehꞈ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ chi hawˉ hk'aˆ tehˬ tehˬ yaˇ miˇ tehˬ tehˬ hk'a dehꞈ dehꞈ hpehꞈ tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o, a yeˇ uiˍ ve htaꞈ le shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh chaw teˇ ha g'aˇ hk'aw teˇ g'aˇ hpuˇ ve maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ca hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ co-e ma teˇ geh chehˇ suh tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi, le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ veuꞈ ve hk'e maˇ heˆ. Teˇ co-e ma teˇ geh haꞈ leh teˇ geh chehˇ k'ai tuˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ hk'aˬ ma na g'a-oˬ le. Chi ve lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ leuˉ leh shiˍ ve yoˬ. Hkehˉ caˇ kuiˬ lo k'ai ve hkuiˉ nuˆ k'o, hkui sheh cheˇ le, hkui sheh hkui taˍ ehˉ cheˇ te leh le, hkuiˉ nuˆ ehˉ chi heuˆ ve tcuhˉ leh, k'ehˆ k'ehˆ le le te k'ai g'a ve tcuhˉ k'ai g'a kaꞈ, yaꞈ k'aw tawˆ-e tuˬ ve teˇ pawˆ yoˬ k'o, oˇ hk'e ve tcuhˉ k'ai maˇ g'a. Paˇ hehꞈ lawˬ hehꞈ k'awehˬ ve g'a tcuhˉ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ ve k'oˆ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ heuˆ a nyi tuˬ ve maˇ heˆ. Yaˇ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ paw peuˬ k'o maˇ heuˆ-o tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Uˉ hpu paˇ hpu co leh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ g'a heuˆ tuˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ hk'aˬ ma shiˍ-oˬ le. Teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ hk'aˬ ma na g'a-oˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh online awˬ hk'aw lo, Facebook awˬ hk'aw lo ceh mawˬ daꞈ leh, heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a kaꞈ laiˉ maˬ hpehꞈ k'ai ve, hk'aˬ ma hkanˍ tuˬ naˍ nyi-a, hk'aˬ ma maˇ hkanˍ k'awꞈ baˬ daꞈ-e ve, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ leh heuˆ daꞈ k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ cawˬ ve. Chi pa taw teˇ co-e ma heuˆ tuˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ na g'a tuˬ ve teˇ maˬ chi awˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ co-e ma heuˆ tuˬ ve k'oˆ ve pa taw, na g'a daꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ yuˬ leh, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te la le k'o, living together k'oˆ ve, haꞈ a laˇ k'o dawˇ cawˇ laˇ k'o teˇ geh chehˇ a nyi ve, teˇ geh chehˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma te le, teˇ geh chehˇ nyi leh, yaˇ k'aꞈ paw ve yoˬ. Maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o, baˬ daꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ ha te paˍ liꞈ hkawˇ k'a paˍ maˇ oˬ ve lehˬ, 10 g'aˇ k'o lehˬ 8 g'aˇ lehˬ chi hk'e deˇ deˇ yoˬ. Yeˬ ve yehˬ k'a tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ co-e ma heuˆ daꞈ k'ai tuˬ pa taw maˇ ha lehˬ lehˬ te leh, maˇ haꞈ ve maˇ na g'a ve chaw teˇ g'aˇ geh maˇ chehˇ gaˇ k'oˆ ve, yawˇ hui oˇ hk'e chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve lo na muꞈ chi ve htaꞈ yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ ve pa taw, teˇ co-e ma chehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui chehˇ a nyi leh hpehꞈ k'o heuˆ k'ai ve, maˇ hpehꞈ k'o maˇ baˬ hpaˆ daꞈ-e ve k'oˆ ve chi htaꞈ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ te. Chi hk'e maˇ te pa taw, ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve chaw haˉ awˬ lawn ngaˬ hk'aˬ ma na g'a-oˬ le. Yawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le, yawˇ aˬ htoꞈ ma ceuˬ le, yawˇ aˬ htoꞈ ma te puiˉ le, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve yaˇ miˇ haˉ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Htoꞈ ma ve awˬ liˇ cawˬ le, htaꞈ ma ve maˇ daꞈ ve awˬ lawn cawˬ le. Ngaˬ maˇ heuˆ sheˍ htaˇ, ngaˬ naꞈ uˉ maˇ te sheˍ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ pawˆ le, chaw haˉ hk'aˬ nyi g'aˇ, yaˇ miˇ haˉ hk'aˬ nyi g'aˇ maˇ leh hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai taˉ ve awˬ lawn cawˬ ve le k'oˆ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ na g'a k'o, heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Caˇ yoˬ te kaꞈ shehˇ geuˆ ve le. Awˬ caˇ yoˬ te kaꞈ ca mehˆ peh jaˇ leh ca shiˍ peh jaˇ ve hk'e le k'ai ve naˉ, caˇ maˇ mehˍ k'oˆ gaˇ ve, maˇ ha lehˬ k'oˆ gaˇ ve, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heuˆ sheˍ htaˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ hk'a leh na g'a daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, teˇ geh teˇ co-e ma chehˇ k'ai g'a tuˬ ve awˬ pon, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ tuˬ, naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ, ka tiꞈ te daꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chi ve ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ ca caˉ daꞈ-e ve pa taw yoˬ le. Yonˍ ve chaw laˇ le, maˇ yonˍ ve chaw laˇ le. Ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve chi awˬ haˉ chi awˬ Hkriꞈ yaˇ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve naˉ, chi ve chi awˬ hk'aw leh heuˆ maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, heuˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ, ဝိညာဉ်ရေး hpawˇ, co ha hpawˇ, spiritual hpawˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui heuˆ-a ve chaw chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ ve, co ha ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi leh maˇ hpehꞈ ve pa taw, maˇ heuˆ hpehꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi ve, yonˍ ve chaw laˇ maˇ yonˍ ve chaw laˇ. Chi ve ngaˬ hui co ha htaꞈ caˉ daꞈ k'ai ve peuˬ k'o, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ shuˍ-a laˇ maˇ shuˍ laˇ. Chi ve k'o chaw liˇ vaˇ liˇ-a k'awꞈ shuˍ k'awꞈ caˉ daꞈ k'ai ve, leuˉ leh chi ve teˇ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ k'o, tcuhˉ tcuhˬ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ pon k'o chi ve chi a yeˇ maˇ cawˬ ve hk'e k'ai ve ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve awˬ hkeuˇ a shawˍ a laˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ shawˍ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ leh awˬ pa, awˬ pa leh Laˇ huˍ k'o, yaˇ paˍ Laˇ huˍ yoˬ. Laˇ huˍ hpehꞈ k'o, Laˇ huˍ ma, Laˇ huˍ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ teˇ g'aˇ ca hk'aˬ hk'e ve ma ca heuˆ a ca heuˆ, yawˇ awˬ hpawˇ Laˇ huˍ hpehꞈ pa taw oˇ ve lehˬ Laˇ huˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'euˇ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ hpawˇ teˇ shawˍ k'ai ve pa taw le. Chi ve chaw ceuˬ chaw liˇ vaˇ liˇ k'awꞈ shawˍ k'ai k'o, chaw ceuˬ shuˍ laˇ maˇ shuˍ laˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ awˬ ve g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma awˬ pon teˇ k'o ngaˬ hui a shaˉ mvuhˇmiˬ chaw shu a heuˆ k'o shu chaw hpehꞈ k'ai ve chi awˬ liˇ hk'e le ca hpehꞈ ve pa taw hk'e ceh k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve chaw laˇ, chaw ceuˬ shuˍ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ tiˉ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e yaˇ lehˬ ca te maˇ g'a-oˬ le. Hehˆ paˍ yaˇ kaꞈ, piˇ chaw yaˇ kaꞈ, aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ, hkanˉ yaˇ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw yaˇ kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui teˇ nyi le mawˬ daꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, online hk'oˆ lo hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, hpehꞈ g'a naˉ liꞈ k'o, yonˍ ve chaw chawˇ chaweh, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ chawˇ chaweh heuˆ daꞈ g'a ve lehˬ leuˉ leh daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ chi lehˬ, chaw haˉ laˇ, yaˇ miˇ haˉ laˇ, mehˆ k'o mehˇchawˇ paˍ laˇ, mehˇchawˇma laˇ, maˇ heˆ k'o paw haˍ paˍ laˇ, meh haˍ ma laˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw awˬ hpawˇ heuˆ jaw ve laˇ, awˬ miˇ ma heuˆ jaw ve laˇ, ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve chi. K'o Liꞈ hpu hk'aˇ shawˍ k'o, awˬ hpawˇ heuˆ jaw ve, awˬ miˇ ma heuˆ jaw ve chi a chi a ngaˬ hui a Liꞈ hpu hk'aˇ shawˍ k'o heuˆ maˇ hpehꞈ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ haˉ leh mehˇchawˇma mehˇchawˇpaˍ hk'e ve k'o tiˉ k'o, suh ve pa taw, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ suh ve pa taw heuˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Chaw hk'aw lo a yeˉ uiˍ ve teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve chaw chi mehˇchawˇma, mehˇchawˇpaˍ maˇ heˆ k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˬ lo cawˬ ve awˬ liˇ chi hawˉ hk'aˆ paˍ chaw haˉ hpehꞈ tehˬ tehˬ maˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yaˇ miˇ ma yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ tehˬ tehˬ maˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ ve k'oˆ ve chaw, a yeˇ k'awꞈ taˍ jaˇ ve. Yuˇdaꞈ chaw k'awꞈ chi ve chi a yeˇ taˍ jaˇ law le. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ, Yuˇdaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ chaw, Yuˇdaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ leh, heuˆ leh maw la-oˬ htaˇ, nawˬ ve yaˇ miˇ chi yaˇ miˇ haˉ tehˬ tehˬ maˇ heˆ law tehꞈ k'oˆ k'o, baˬ hpehꞈ ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh baˬ ve k'oˍ pui liꞈ awˬ hk'aw lo le. Oˇ hk'e k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ yaˇ miˇ lehˬ yaˇ miˇ haˉ tehˬ tehˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ shaˉ hkiˆ chi awˬ pa awˬ e g'a maˍ ve. G'a maˍ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, chi heuˆ daꞈ ve awˬ hpawˇ ma nyiˇ g'aˇ ve zuhꞈ hpui htaꞈ hpa hpfuhˇ ehˍ ve g'a hk'awˇ teh piˇ ve k'o, hpa hpfuhˇ ehˍ ve hk'awˇ ve pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ leh teˇ geh zuhꞈ a laˇ k'o, hpa hpfuhˇ ehˍ ve oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma te awˬ suhˍ ngawehˇ ve, awˬ suhˍ ngawˇ ve zuhꞈ hpui oˇ ve yuˬ maˍ piˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ chi baˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ yaˇ miˇ yaˇ miˇ haˉ tehˬ tehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te maˍ g'a ve, chi hk'e g'a te maˍ ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh haˍ taˆ laˇ g'uiˬ yawˬ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ vaꞈ laˇ ve chi k'awꞈ g'uiˬ yawˬ jaˇ ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, chi hk'e le ve awˬ lawn gaˬ k'o, ngaˬ ve yaˇ miˇ lehˬ yaˇ miˇ haˉ heˆ maˇ heˆ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ pa awˬ e lehˬ yaˇ miˇ haˉ, yawˇ ve yaˇ miˇ chi yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ heˆ ve hpehꞈ la ve aꞈ hkiˉ ve pa taw, naˬ meuꞈ g'uiˬ yuˬ leh, yawˇ hui nehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma zuhꞈ kuiˬ hawˉ ca baˬ keu aˉ piˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ nyi leh naˬ meuꞈ g'uiˬ oˇ ve chaw nyiˉ ve maˇ heˆ leh, nawehˇ ve hpehꞈ leh awˬ hk'aw leh, po htoˇ awˬ kui kaꞈ pawˍ yoˬ ve hkawˇ k'oˆ ve chi hk'e ve g'uiˬ yawˬ tuˬ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ tawˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Yangon venˇ leh Mandalay venˇ awˬ hk'aw lo ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chi mvuhˇmiˬ chaw laˬ leh interview te naˉ mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te leh tawˇ yaw daꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ lawꞈ lawꞈ ve, seˆ daˇ kawˆ lawꞈ lawꞈ ve chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ lawn tawˆ la ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, Yangon venˇ leh Mandalay venˇ awˬ hk'aw lo ve yaˇ nehˬ 1000 hpaˆ htaꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma ngaˇ g'aˇ, yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ htaꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˇ g'aˇ lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ geh zuhꞈ jaw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yangon venˇ Mandalay venˇ hk'aw ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ shiˍ daꞈ toˇ a ve k'oˆ ve chi awˬ hpawˇ miˇ ma hk'e k'oˆ daꞈ toˇ a ve, oˇ maˇ hpehꞈ leh hk'aˬ hk'e ca k'ai le, aˬ miˍ leh naˆ meuˍ teˇ geh teh ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, yaˇ miˇ ma ngaˇ g'aˇ, yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ htaꞈ na nyi k'o, awˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh hawˉ hk'aˆ paˍ geh chehˇ jaw ve zuhꞈ jaw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve le. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ la ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve, a shaꞈ 10,000 hk'awꞈ gaˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ chawˇ k'oˆ piˇ ve, Hpaˇ nawˬ chaw haˉ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ jaw le k'oˆ ve, Ngaˬ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ maˇ jaw k'oˆ ve naˉ, hk'oˆ k'o nawˬ chaw haˉ geh nawˬ chehˇ jaw laˇ k'o, maˇ chehˇ neˬ, ngaˬ hui chehˇ maˇ hpehꞈ neˬ k'o, Awˬ, nawˬ yaˇ miˇ haˉ te leh chaw haˉ maˇ ve nawˬ awˬ hpfuhˇ ceˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ. Ngaˬ teˇ k'o shehˆ g'aˇ maˇ oˇ ve shehˆ g'aˇ chehˇ jaw ve k'oˆ ve ceˇ. Chi ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve chaꞈ nyi hk'aw lo tawˆ la ve. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, a shu yawˇ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve awˬ uˉ ma htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh, chaw haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'e te piˇ k'ai ve chaw, bon liˇ shiˉ hk'aˇ maˇ shiˍ leh maˇ haꞈ shaˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, luˬ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ Hkriꞈ yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha leh a hkaw anˬ maˇ piˇ laˇ sheˍ ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o, teˇ geh maˇ g'a chehˇ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ la ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ a htaˇ hehꞈ lehˬ, teˇ geh chehˇ ve yoˬ. Laꞈ k'awꞈ toˇ ve heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, G'uiˬsha laꞈ k'awꞈ toˇ ve heuˆ daꞈ ve lehˬ, lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ te daꞈ ve tiˉ maˇ heˆ. Chi ve heuˆ daꞈ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ lehˬ, teˇ geh chehˇ ve chi ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha geh shaˉ caˆ te-oˬ ve, chi ve teˇ maˬ ceh yoˬ, chi ve teˇ g'aˇ ceh yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ, ngaˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve zuhꞈ ve guiˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. awˬ uˉ ma G'uiˬsha piˇ laˇ ve chaw haˉ tehꞈ tehꞈ yoˬ, yaˇ miˇ haˉ tehꞈ tehꞈ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ awˬ pon g'a coˇ caˇ ve yoˬ, g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ tiˉ k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ heˆ kaꞈ yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la yoˬ law k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ k'ai yoˬ k'oˆ laˇ k'o, yehˬ k'a taˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui huˉ yeˬ leh kanˉ te g'a tuˬ, a shaꞈ hu g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ, cuˇ yiˍ lehˬ awˬ shaˍ laꞈ lonˉ leh, awˬ shaˍ laꞈ lonˉ leh awˬ taꞈ pehˇ ehˉ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ yehˬ k'a taˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ ca sha. Awˬ shaˍ ma laˇ lonˉ leh, awˬ shaˍ laꞈ ma lonˉ leh awˬ taꞈ pehˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ yehˬ k'a taˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve cuˇ yiˍ, yawˇ shiˍ ve ngaˬ shiˍ ve, yawˇ ve cuˇ yiˍ ngaˬ ve cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ hk'a shuˍ hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ leuˉ leh biˇ lawꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yehˬ k'a taˍ k'ai g'a lawꞈ lawꞈ ve a shaꞈ hu g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nyiˇ hpawˇ nyiˇ law lo hk'a dehꞈ dehꞈ lawꞈ-oˬ laˇ. Maˇ heˆ leh, heuˆ daꞈ peuˬ-a liꞈ k'awꞈ caˇ heˆ-a k'oˆ ve laˇ. Teˇ chi ca heuˆ k'o teˇ chi ca hk'a peu-eˬ oˇ ve hpehꞈ maˇ g'a. Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceh heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi hehnˇ ve pa taw, henˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ-ehˍ, hk'a dehꞈ ca g'a peuˬ sheˍ htaˇ-ehˍ, yehˬ k'a ca ve teˇ maˬ chi awˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le, muiˬ leh vaˇ leh k'o faˆ awˬ ngaˆ awˬ le, ca leh g'aꞈ leh k'o, hpawˇ ca miˇ ca ve leh k'o shu ceˬ shu hpfuhˆ k'oˆ ve chaw, a shiˍ tuˉ co-e hpehꞈ kaꞈ maˇ heˆ law. Yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ ca leh hk'a dehꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ yehˬ k'a ca ve chi awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chi ve kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve, cuˇ yiˍ biˇ-oˬ laˇ maˇ biˇ laˇ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ a yoˬ teˇ htaˇ, ngaˬ meh liꞈ k'awꞈ caˇ heˆ tuˬ sheˍ laˇ, cuˇ yiˍ k'awꞈ caˉ ca tuˬ sheˍ laˇ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi cawˇ ve maˇ dawˇ nyi nyi te leh, awˬ miˇ ma heuˆ te leh liꞈ henˇ a k'oˆ ve tiˉ k'o taˇ ca te le. Ngaˬ te aˉ nyi-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ tiˉ k'o maˇ hpehꞈ naˉ, nawˬ hui hpehꞈ naˍ maˇ sheˍ le. Ngaˬ tiˉ k'o miˇ ma heuˆ leh cuˇ yiˍ henˇ a k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ g'a law. Le hpehꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ tuˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ oˬ ve lehˬ maˇ hpehꞈ g'a. Chi pa taw, cuˇ yiˍ biˇ htaˇ heuˆ tuˬ ve loˍ ve hkawꞈ maˬ teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ lehˬ, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ le, awˬ miˇ ma ca g'a na ka piˇ tuˬ ve, hkehˉ caˍ piˇ tuˬ ve chi awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, hkehˉ caˍ piˇ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ caˉ leh yawˇ hk'aˇ yuˬ k'awꞈ huˉ yeˬ k'ai tuˬ ve chi awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ maˇ heˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ a maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ nyi k'o, shiˍ hpehꞈ ve chi pa taw ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ heuˆ a yoˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, hkehˉ caˍ laˇ ve tiˉ k'o awˬ pa awˬ e caˍ laˇ ve teh a sheˍ. Hkehˉ caˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ k'a taˍ k'ai k'o, a shu yawˇ hk'aw yawˇ huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te leh hk'a lehˬ leuˆ yuˬ tuˬ ve loˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, a shu yawˇ hk'aw yawˇ kanˉ cawˬ leh hpu shi ca g'a leh haꞈ shaˉ leh taˍ k'ai g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ nyi htaˇ hpehꞈ sha jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a taˍ k'ai ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ le, teˇ ceuˬ maˇ hkawˇ k'o a suhˍ piˍ jaˇ naˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ hteˇ shawehˇ k'ehˬ k'awehˇ k'aˇ k'ai g'a ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui cuˇ yiˍ kaꞈ biˇ, yawˇ hui kanˉ te leh hpu shi kaꞈ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui ve hpu shi yuˬ leh yawˇ hui hkehˉ caˍ g'a ve, yawˇ hui te gaˇ ve hk'e te g'a ve, hkehˉ caˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ yehˬ k'a taˍ k'ai tuˬ ve cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ miˇ ma heuˆ aˉ htaˇ ngaˬ hkehˉ caˍ tuˬ ve ngaˬ hpu teˇ htehꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e tiˉ caˍ laˇ ve le k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve k'oˆ pa taw, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ te daꞈ tuˬ ve, laꞈ peˍ ehˉ tcuhˉ daꞈ tuˬ ve, hpu ngaˇ hinˉ hkawꞈ hinˉ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Ka tiꞈ te ve laꞈ peˍ ehˉ tcuhˉ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. K'o, yehˬ k'a k'awꞈ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ k'aꞈ mvuhˇ hkuˇ hkehˇ loˍ laˇ ve, hkuˇ hkehˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hkehˇ a sheˍ ngaˬ pa geh, ngaˬ pa Laˇ huˍ awˬ hpawˇ chaw geh kanˉ te ve pa taw oˇ kaˬ lo ca chehˇ leh, ca chehˇ ve pa taw oˇ kaˬ lo cawˬ ve mawˇ jehˬ yuˬ yehˇ g'a ve le, yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw, yehˬ k'a taˍ laˬ ve, yehˬ k'a taˍ k'o a htoꞈ ma hpehꞈ la leh k'o, yaˇ cawˬ la ve, yaˇ cawˬ la k'o haˍ la ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Awˉ lawˉ peu ve haˍ kuiˬ teˇ maˬ lehˬ, a htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yaˇ hu la ve, yaˇ ehˉ paw htaˇ k'o, peuˬ ve hpu peuˬ shi peuˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, hpu shi hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh ca g'a ve pa taw, yaˇ paw tuˬ ve maˇ dawˇ haˍ. Lehˬ suhˉ yoˬ lo paw kuiˬ awˬ paw a laˇ mehˆ k'o, oˇ peꞈ aꞈ hpeꞈ paw a laˇ hk'aˬ hk'e te paw kaꞈ paw, hpu shi hk'a dehꞈ ca g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, te gaˇ ve hk'e te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ co-e k'o, ngaˬ hui htaˇ k'o oˇ hk'e maˇ heˆ. Maˇ caˉ ve pa taw haˍ jaˇ ve yoˬ. A htoꞈ ma k'a mawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a taˍ leh yaˇ hu leh uiˍ la tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ g'a yuˬ mo jaˇ le, g'a hkeuꞈ jaˇ le, g'a tuˬ hkanˍ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ heuˆ sheˍ htaˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve hpu shi, a shu yawˇ ve kanˉ k'a leh ca g'a leh haꞈ shaˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, yehˬ k'a taˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e ceh ceh hpeˆ dawˇ kuiˬ maˇ cawˬ, hk'e ceh ceh mehˆ hpfuhˇ i kuiˬ maˇ cawˬ, hk'e ceh ceh haˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ ve aꞈ maˇ ponˬ k'ai g'a ve pa taw, yehˬ k'a hpaˆ e ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ leh ngaˬ hui hpu shi caˇ ve chi kaꞈ, lawꞈ laˇ maˇ lawꞈ laˇ, taˍ k'ai g'a awˬ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a leh k'awꞈ tsuhˇ nyi kawˍ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi awˬ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e yoˬ law k'o, awˬ hk'a leh le, heuˆ daꞈ a yoˬ k'oˆ laˇ k'oˆ leh, maˇ yoˬ g'a k'oˆ leh, awˬ suhˍ hk'a dehꞈ tehˆ nyi, yawˇ hk'aw lo gu maˇ g'a ve a naˍ cawˬ ve laˇ, leh yawˇ hk'aw lo pehˉ puiˉ ve a naˍ cawˬ ve laˇ, leh hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ hk'a dehꞈ tehˆ nyi leh heuˆ k'o daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'a peuˬ peuˬ teˇ oˇ chi hk'e maˇ hpehꞈ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ hpehꞈ la law. Ngaˬ mehˆ hk'oˆ hk'a dehꞈ hpehꞈ taˉ jaw ve le, ngaˬ htaꞈ kaꞈ maˍ laˇ taˉ jaw ve le, saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ biˇ ve, yaˇ miˇ haˉ lonˉ kaꞈ te ve, yawˇ ve chaw haˉ kaꞈ cawˬ ve, shu mvuhˇmiˬ lo kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hui geh kanˉ te aˉ leh k'oꞈ e leh awˬ hpawˇ heuˆ ve, k'awꞈ te ve htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, maˇ maw maw gaˬ leh awˬ hpawˇ suh ve. Awˬ lawn k'o, awˬ hpawˇ a naˍ cawˬ ve pa taw, awˬ hpawˇ a naˍ cawˬ ve suh pa taw yawˇ kaꞈ cawˬ ve, maˇ maw maw gaˬ leh yawˇ kaꞈ leh hk'aˬ nyi hk'awꞈ maˇ g'a chehˇ naˇ yawˇ kaꞈ suh k'ai ve le. K'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ leuˆ yuˬ a ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ chi ngaˬ hui geh teˇ co-e chehˇ k'ai maˇ g'a lawˬ lawˬ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ taw nehˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ yuˬ ngeh laˇ tuˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, oˇ hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ chaˍ nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hpawˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ heuˆ maˇ hpehꞈ ve, chehˇ hpehꞈ kaꞈ yaˇ hu yaˇ paw maˇ hpehꞈ ve a naˍ cawˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ heuˆ chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Teˇ hkui heuˆ aˉ k'o, yawˇ yaˇ hu ve yaˇ paw ve te k'o, yawˇ nyi ma shiˍ a naˍ cawˬ ve pa taw, yaˇ paw maˇ hpehꞈ paw k'o suh ve, mehˇchawˇ paˍ g'a hpehꞈ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. K'o laˇ oˬ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve. Sha gaˇ k'o heh teˇ peˇ, haˍ gaˇ k'o naˬ teˇ mawˇ e k'oˆ ve, heuˆ awˬ heuˆ daꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, naˬ ve a naˍ tawˆ la ve pa taw hpaˇ yaˇ kuiˉ a leh le, naˍ paˆ ku a ve hk'e le cawˇ nehˆ teˇ hk'aˇ htaˇ kaꞈ hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ oˇ ve naˬ ve aꞈ tiˉ naˆ tsuhˇ tiˉ g'a gu chehˇ k'o, naˬ ve aꞈ tiˉ naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ k'o, hk'aˬ ma ca g'a oˇ ve aꞈ tiˉ gu k'ai ve k'o, yehˬ k'a chi awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ha lehˬ k'ai maˇ g'a le. Yehˬ k'a uiˍ la mvuh la kaꞈ maˇ g'a. Haꞈ ve pa taw teˇ geh chehˇ g'a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, le awˬ kaˍ awˬ nu yehˬ k'a hk'a shuˍ biˇ ve, yehˬ k'a hpehꞈ la maˇ g'a ve pa taw, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ hpehꞈ leh, miˇ hu yaˇ hu g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve laˇ, maˇ cawˬ ve laˇ. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh, heuˆ daꞈ leh mawˇ mawˇ la awˬ kaꞈ yaˇ kaꞈ maˇ g'a heuˆ aˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Haꞈ leh g'a chehˇ ve tiˉ k'o, G'uiˬsha bon yoˬ naˉ haꞈ daꞈ leh chaw mawˇ hk'a gaˬ chehˇ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˇ cawˬ aˉ ve pa taw ha lehˬ maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, caˇ maˬ yeˇ chi ve kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chi teˇ chi shehˆ hk'awꞈ hpaˇ laˇ k'o heuˆ ve law, teˇ chi awˇ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ k'o heuˆ ve law. Lehˬ aˉ nyi aˉ g'a k'oˆ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ha lehˬ bon hkawˇ teˇ kuiˬ lo ca nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ uiˍ sheˍ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ nyi k'o yaˇ ehˉ sheˍ k'oˆ ma hk'e kaꞈ, awˬ hpawˇ kaꞈ teˇ nyiˇ g'aˇ heuˆ gaˬ ve, awˬ miˇ ma kaꞈ teˇ nyiˇ g'aˇ heuˆ gaˬ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve, te liꞈ guiˉ tuˬ hk'e hpehꞈ ve. Ca taw awˬ tehˬ awˬ na heuˆ a yoˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, i jaˇ ve lehˬ teˇ chi hk'awꞈ awˬ hawˉ lehˬ maˇ i cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chi hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, yehˬ k'a caˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e chi hk'e htaˇ kaꞈ heuˆ daꞈ ve ca hpehꞈ la k'o, yawˇ hui ve yaˇ kaꞈ oˇ hk'e htaˇ k'awꞈ heuˆ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve chaw, oˇ hk'e hpehꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ chehˇ sha puiˉ ve awˬ g'aˇ maˇ biˇ ve, uˉ nawˬ nehˆ cuˇ yiˍ maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ pa taw, a shaꞈ kaꞈ hpehꞈ g'a k'o lehˬ i jaˇ ve, teˇ chi hk'awꞈ awˬ hawˉ maˇ i k'o lehˬ, i chehˇ a sheˍ k'o lehˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi leh oˇ ve aꞈ kehˉ a shaꞈ uiˍ ve heh ve hpehꞈ k'o leuˉ leh daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, chi awˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'a leh, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a leh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ hpehꞈ-oˬ laˇ naˉ. Ngaˬ hui geh paw la ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ hu g'a-oˬ laˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a-oˬ laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e tiˉ k'o, awˬ haiˬ htaꞈ lehˬ awˬ yaˇ aꞈ kehˉ haꞈ ve k'oˆ ve tiˉ k'o cawˇ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ. Mehˆ hk'oˆ kaꞈ mawˬ chehˇ-aw, g'a hkanˍ ve chaw kaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ pa awˬ e k'oˆ ve chi awˬ, yaˇ hu duˬ hu tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Paw tehˬ ve tiˉ maˇ lawꞈ le. Chi pa taw a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve, yehˬ k'a teˇ maˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ g'a lawꞈ lawꞈ ve, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ k'o, uiˍ la heh la ve cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ. Awˬ hpawˇ heuˆ-oˬ kaꞈ, awˬ pa awˬ e geh yaˇ ehˉ hk'e te chehˇ ve, awˬ miˇ ma heuˆ kaꞈ, awˬ pa awˬ e geh yaˇ ehˉ hk'e le te chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e le awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ vuiˬ k'awꞈ te bvuhˬ piˇ ve maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a ca yoˬ k'oˆ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ k'ai g'a tuˬ ve te g'a-oˬ laˇ. Hk'aw k'oˆ lawˬ hk'oˆ uiˍ law k'o, a shu yawˇ hk'aw yehˬ taˍ laˇ k'o lehˬ, hk'a juˬ lu-a taˍ leh, ciˇ k'o-a taˍ leh, aˉ htaw suhˆ tawˆ ve-a taˍ leh, ceˇ ce-a taˍ leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ g'a te puiˉ ve naˉ maˇ puiˉ-a k'o ngaˬ hui te maˇ g'a. K'o yaˇ miˇ ma k'o, hk'aw k'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o, ha ma yuˬ leh caˬ ha leh awˬ chiˇ awˬ te puiˉ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yaˇ k'aꞈ paw teh awˬ maˇ te puiˉ, awˬ chiˇ maˇ te puiˉ ve, yehˬ shehˍ ma hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ ve awˬ hpawˇ ve awˬ vuiˬ, awˬ miˇ ma ve awˬ vuiˬ, yehˬ k'a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a-oˬ laˇ, te puiˉ-oˬ laˇ, shiˍ-oˬ laˇ, na g'a-oˬ laˇ. Oˇ hk'e te biˇ htaˇ hehꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ k'ai ve k'o leuˉ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ leh aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui yehˬ k'a ca ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve chaw haˉ, ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ ve awˬ pa awˬ e, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, oˇ ve hk'a gaˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a chaˬ nyi ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ a ve le. Awˬ e leh teˇ chi hk'awꞈ maˇ biˇ sheˍ htaˇ leh awˬ hpawˇ heuˆ jaw k'o, awˬ yaˇ miˇ lehˬ teˇ chi hk'awꞈ hk'awehꞈ kaꞈ heuˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ pa awˬ e geh g'a ve awˬ shinˉ chi awˬ pa maˇ g'a. Yaˇ awˬ co-e gaˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'ai ve, maˇ heˆ k'o awˬ pa awˬ e co-e htaˇ, chaw pehꞈ paˍ chaw pehꞈ ma te jaw ve laˇ, maˇ heˆ k'o baˬ daꞈ jaw ve laˇ, oˇ hk'e ve cawˬ k'o hpaw caˇ mi caˇ laˇ le. Oˇ hk'e le ve awˬ pa awˬ e geh paw la ve yaˇ teˇ hpaˍ ve k'o, yawˇ hui awˬ co-e kaꞈ oˇ hk'e k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve maˇ haˍ ceˇ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve chi awˬ pa awˬ e geh keuˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chi pa taw ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, mehˆ shiˍ nyi leh taˇ ca naˍ paw na leh ca k'oˆ ve chaw laiˉ ceuˬ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve chi kaꞈ laiˉ ceuˬ hk'a peu-eˬ loꞈ e taˍ ve. Chi pa taw a shu yawˇ heuˆ tuˬ ve chaw ceuˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ hk'eun, maˇ daꞈ ve awˬ hk'eun, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve awˬ hk'eun, maˇ daꞈ ve awˬ hk'eun, chi hk'e ve awˬ hk'eun htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi leh, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ k'oˆ puiˉ maˆ puiˉ naꞈ uˉ te puiˉ haꞈ daꞈ puiˉ tuˬ chi ve kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ hui haꞈ leh ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ k'ai-a k'oˆ ve chi, mehˆ cuˉ a leh haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma shiˍ hpehꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'oˇ peˬ hk'aw lo hu la ve, hu a ve yaˇ ehˉ chi ve, hawˉ hk'aˆ laˇ yaˇ miˇ laˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ co-e htaˇ k'o maˇ shiˍ. Paw la maˇ heˆ k'o maˇ shiˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la ve, yaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ paw htaˇ lehˬ, chi teˇ g'aˇ lehˬ yaˇ miˇ ma yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ teˇ ca awˬ hk'aw leh yaˇ miˇ ma ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma ve mawˇ teˇ hpaˍ, aˉ poꞈ teˇ hpaˍ vuiˬ teh aˉ jaw ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ paw la ve hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ ca htawnˍ nyi, ultrasound maˇ ca dawˆ nyi g'a ngaˬ hui awˬ co-e. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ co-e maˇ heˆ. Oˇ peˬ hk'aw hu a ve chi yaˇ paˍ laˇ yaˇ miˇ laˇ k'oˆ ve kaꞈ hk'a leh k'awꞈ dawˆ nyi g'a-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi ve chaw ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ k'ai ve teˇ yanˇ, ha lehˬ ve maˇ ha lehˬ ve, yeˬ ve maˇ yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chaw, maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ hpehꞈ aˉ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw mehˆ shiˍ hk'a lehˬ nyi, naˍ paw hk'a lehˬ na leh awˬ yanˇ hk'a lehˬ yuˬ leh leuˆ yuˬ puiˉ ve k'o lehˬ, daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a, pyawˬ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh le awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma heuˆ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, heuˆ ve teˇ pawˆ yoˬ law k'o kaꞈ, teˇ pawˆ-e tiˉ heuˆ maˇ hpehꞈ ceˇ. Shehˆ pawˆ g'a heuˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˬ ve, pyawˬ ve, uiˍ la mvuh la ve, uˉ hpu paˇ hpu hk'a gaˬ heuˆ daꞈ k'ai g'a ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shehˆ pawˆ g'a heuˆ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ maˇ heˆ maˬ le, shehˆ pawˆ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ heuˆ ve chaw, chaw moˍ chaw cuˇ g'uˇ suhˍ lo g'a heuˆ daꞈ ve bon yehˬ hk'aw lo, saˍ laꞈ lonˉ g'uˇ suhˍ, saˍ laꞈ lonˉ saˍ ma lonˉ g'uˇ suhˍ, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi tcuh kaꞈ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ, chaw chi gaˬ la ve hkuiˬ chaw hkehˉ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo, teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ teˇ g'aˇ nyi leh, teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh teˇ g'aˇ vawˆ taˍ leh, paw sha htaˇ, haˍ g'awˇ htaˇ, chehˇ sha htaˇ, naˬ gawˬ htaˇ, daꞈ htaˇ, haiˬ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ hpawˇ nawˬ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ ka tiꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, bon kanˉ te paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ, bon yehˬ hk'aw yonˍ ve chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ, ta lehˉ chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mehˆ shiˍ nyi daꞈ taˍ leh, laꞈ sheh toˆ daꞈ taˍ leh, ka tiꞈ te leh heuˆ daꞈ ve chaw, nawˬ huiˉ nehˬ hk'a nawˬ huiˉ nehˬ heuˆ daꞈ ve teˇ pawˆ yoˬ. Shu aꞈ heuˆ ve mehˆ oˇ ve chaw, nawˬ huiˉ nehˬ hk'a nawˬ huiˉ nehˬ heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ g'a heuˆ ve ceˇ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ, chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo heuˆ ve teˇ pawˆ hpehꞈ ve. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ chi awˬ hk'aw leh nawˬ huiˉ nehˬ hk'a nawˬ huiˉ nehˬ g'a heuˆ ve k'o, nawˬ huiˉ nehˬ hk'a nawˬ huiˉ nehˬ heuˆ ve chaw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'aw lo le, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo, a shu yawˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve a g'a heuˆ ve le k'oˆ k'o, nawˬ leh hawˉ hk'aˆ chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ oˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, yawˇ nawˬ aꞈ maˇ heuˆ sheˍ htaˇ hpehꞈ taˍ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'a toˆ heuˆ a ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui heuˆ ve chi yeˬ g'a tuˬ awˬ pon chi a, yaˇ miˇ haˉ heuˆ a ve yoˬ, chaw haˉ heuˆ a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ heuˆ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ nyi ma pfuhˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ caˇ gaˇ ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ caˇ gaˇ ve, oˇ hk'e hpehꞈ la htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ miˇ ma te gaˇ ve hk'e awˬ hpawˇ maˇ te gaˇ, awˬ hpawˇ te gaˇ hk'e awˬ miˇ ma maˇ te gaˇ, awˬ leh meuˇ k'o g'awˬ daꞈ leh teˇ g'aˇ teˇ k'a k'a k'o hpaˆ daꞈ e la ve. Chi pa taw leh, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ aꞈ kaꞈ g'a heuˆ a ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ liˇ aꞈ kaꞈ g'a heuˆ a ve yoˬ. Nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a heuˆ a ve yoˬ. Yawˇ nyi ma pfuhˇ leh ngaˬ nyi ma pfuhˇ ve chi pa taw, a lo awˬ hpawˇ ve ma k'oˆ nyi ma k'oˆ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ le, hteˇ jaˇ k'o hteˇ jaˇ, k'awꞈ jaˇ k'o k'awꞈ jaˇ, tuˬ jaˇ k'o tuˬ jaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ le, chi hk'e ve hk'a peu-eˬ chaw g'a heuˆ daꞈ ve yoˬ. Chi awˬ nyi pawˆ teˇ pawˆ nawˬ huiˉ nehˬ hk'a nawˬ huiˉ nehˬ heuˆ ve k'o, chi teˇ g'aˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ g'aˇ g'a heuˆ daꞈ tuˬ ve chi a, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a heuˆ ve ceˇ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ heuˆ tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'a mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a heuˆ daꞈ ve yeunˇ ve yoˬ. Chi ve hawˉ hk'aˆ paˉ awˬ ve caˉ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi ve k'o chi hk'e oˇ hk'e g'a te kuˬ ve mehˬ, g'a yawˆ yan ve mehˬ. Yaˇ miˇ paˉ caˉ daꞈ ve chi k'o chi hk'e oˇ hk'e g'a te kuˬ g'a yawˆ yan ve mehˬ k'oˆ gaˇ ve, awˬ hpawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ paˉ awˬ ve awˬ pa awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'a kaꞈ ngaˬ ve awˬ ceuˬ hk'a yoˬ. Yaˇ miˇ ma paˉ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'a kaꞈ ngaˬ ve awˬ ceuˬ hk'a yoˬ. Ngaˬ viˉ ngaˬ nyi yoˬ. Ngaˬ chaw yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a heuˆ ve ceˇ. Yaꞈ nyi maˇ oˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo heuˆ daꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh te leh, teˇ g'aˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ maˇ heuˆ daꞈ. Nyiˇ hpawˇ ve chaw mawˇ awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ kaꞈ maˇ heuˆ ve pa taw yehˬ k'a maˇ yeˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ heuˆ daꞈ ve, teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ heuˆ daꞈ ve, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ viˉ ngaˬ nyi yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh heuˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le. Yehˬ k'a chi teˇ maˬ k'oˆ ve chaw hk'a sha sha maˇ hpaˆ g'a-o ve yoˬ. Yeˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a, maˇ heuˆ leh chehˇ hpehꞈ k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ. Maˇ heuˆ leh maˇ chehˇ hpehꞈ k'o heuˆ, g'a heuˆ-o ve yoˬ law k'o hk'e leh, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ k'oˆ laˇ ve awˬ lawn teˇ chi law htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yeˬ ve heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shehˆ pawˆ g'a heuˆ ve htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Bon yehˬ hk'aw lo chaw moˍ lonˉ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ka tiꞈ te daꞈ leh heuˆ daꞈ ve teˇ pawˆ, nawˬ hui nehˬ hk'a nawˬ hui nehˬ ve teˇ g'aˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ daꞈ ve teˇ pawˆ leh, nawˬ hui nehˬ nyiˇ hpawˇ hpawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ viˉ ngaˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh shawˍ leh heuˆ daꞈ ve teˇ pawˆ, chi ve shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ law k'o, nyi ma haw haw chiˇ chiˇ maˇ cawˬ leh, ha lehˬ ve pyawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, heuˆ daꞈ tuˬ dawˇ law taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu taˍ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la piˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ tuˬ maˇ dawˇ nyi-o ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, nyi ma k'awˇ-ehˍ k'aˇ-ehˍ te leh, a shu yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hk'a dehꞈ te k'ai-oˆ tehꞈ, yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ gu laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ.